Inuushow. Aluu, Inuushow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnummut Penina Bernhardsen pulaartorisussaavarput. Penina imigassamik atuiunnaarsimanini oqaluttuarilaarumaarpaa. Ilaatigullu inuttut qanoq alloriarsimanera ineriartussutigisimaneralu ilaatigut aamma sammissallutigu. Taamaallutalu qujanarsinnaasunik aamma takusaqalaarumaarpugut aammalu DIY-liorsimanerput, tassa do it yourself, nammineq sanasimasatsinnik takusaqalaarumaarluta. Malinnaalluarisi. Penina, tamassa. Qujanaq. Imminut ilisaritilaartuuguit. Uanga Penina Bernhardsenimik ateqarpunga. Taaguuteqarpunga Pini. Pini. Uummannarmiuuvunga, Uummannami peroriartorpunga. Nuummut tikinnikuuvunga ilinniarlunga maanngarama. Aa, qangamita? 2014-imi maannga tikeqqaarpunga. Niuernermik ilinniariartorlunga. Ai, nuann. Ja. Taava qanoq ippa Uummannami peroriartorluni? Nuanneqaaq, toqqissisimanaqaaq. Ja. Illoqarfinnut allanut appakaalluni inuttussusaa qaffakkiartortillugit aamma puullaaqqinarsinnaasarpoq. Aa. Taava imminut aamma ilisaritinninni apererusuppakkit, inuttut qanoq ittuuit? Ammasuuvunga, illarumatoq. Tunuarsimaartuunngilanga. Ja. Nuannaartuuvunga. Ja. Nuanneq. Taava massakkut sulerisuuit maani Nuummi? Maani Nuummi Socialstyrelsimik atorfeqarpunga økonomikonsulentitut. Aa, tassa januaarip aallaqqaataani tassa atorfinippunga tassani. Wow, pilluarit. Qujan. Tassa ilinniarnerit naammasseriarlugu massakkut taamatut konsulentitut atorfeqarputit. Ja. Økonomikonsulent, patientøkonomikonsulent, ilaa? Naa, økonomikonsulent. Økonomikonsulent. Taava tassa konsulentisiunnersoq. Aa, pilluarit naammassisimaninnut. Qujanaq. Ilinniakkat soqutiginarpalungaarami. Erniinnannguaq itinerusumik ilinniakkat eqqartulaassavarput. Yes. Ataguli DIY-liatsinnik takusaqalaassaagut. Tassa nammineq suliarisimasarput. Una qilerutiliarissavarput. Saattuarannguuvoq. Qeqqatigut peqeriarlugu. Uunga mersussavarput. Una 50 centimeteriuvoq. Sanimullu uunga takissusaa 15 centimeteriulluni. 4 centimeterimik uunga ammassaaq aamma ataatungaani. Taamaattumik qeqqata una matussusissavarput. Elastik aamma una atorumaarparput. Taannalu cirka 20 centimeteriuvoq. Kappoqqutilernikuuara tassa taakkuupput una mersoreeruni ikkuttussaagatsigu. Malinnaalluarisi. Kappoqqutit atorunnaarpagut. Elastikkit mersussavagut. Massakkullu scrunchiemik taaneqartartoq. Naammassivarput. Atagu atillugu takulaariartigu. Wow! Mersortupajuugatta qilerusiliorluta. Illit mersortarpit? Mersortanngilanga. Qilattaasalernikuuvunga. Ai, qanga qilattaasaleravit? Qangama aallartippunga. Allalersorlugu, mønsterilersorlugu. Qilattaaqqaarpunga februaarip naanerani uunga. Wow, ja. Tassa massakkut ingerlaterujoorpat? Taanna piareerpara. Wow, ja. Pilluarit. Qujan. Nalunarpoq qassissaa ingutsernerpara. Ja. Iluatsippoq. Yay, imaallaammi. Ja. Aatsaaginnaq ilisaritereeriaravit. Ilinniakkallu massakkut tikeqqilaassavarput. Tassa økonomimi siunnersortiuvutit. Tassa 2014-imi aallartippat. Qanga taanna naammassiviuk? 2014-imi NI1 aallartippara. Taava 15-imi naammassivoq. Taava 15-imi 2017 tungaanut akademiuddannelse ingerlappara. Økonomi og ressourcestyring iluani. Assaam soqutiginarpalu. Taava kalaallisut tassa misissulaarakku akademi isumaqarpoq. Ilinniarnertut ilinniarfiat. Ja, pilluarit naammassisimagakku. Qujan. Pilluaqattaarit. Taava tassa maani Nuummi ilinniarpat. Qanoq sivisutigisumik ilinniarneqartarpa una akademi, ilinniarnertut ilinniarfiani økonomimi atuaraanni? 2015-imi ngaanniit 2017-imut ilinniarnera ingerlavoq. Ukiut marluk. Taava qaffassaqqinneqarsinnaagaluarpoq bachelorinngor. Massakkut ammaannikuuaa bacheloruddannelse. Taassuma iluani qaffassaqqissinnaallugu. Qanoq ippa atuarluni arlaatigut unammillernartoqartarpa? Suut unammillernartoqartarpa? Soorunalimi amerlaqaat unammillernartorpassuit. Sualuppoq opgave immaqa qaleriiaatileraangata. Atuagarsorneq. Ja. Ilaanni maqaasinartarpoq soorlu. 8 til 4-naleraanni soorlu. Ja. Ilinniartuulluni marlunut ilaanni soraarsinnaasarluni. Tamakkua ilaanni maqaasiummernartarput. Kisianni massakkut atorfiga soqutiginarnermut, nuannernermullu qatsussassaanngilaq. Angusimallugu, taanna angorusutaq. Ja. Taava suut pissarsiaqaatiginerpaanikuuigit tassani ilinniarninni? Inuttut ineriartorneq. Sorpassuit inganeq, nammineerniakujunneq, pisatsersorniakujunneq. Inersimasunngorneq. Inersimasunngorneq. Ja. Aamma taanna soorlu ilinniarnerup aallartinnerani soorlu angajoqqaat qimaqqasinnaaneri, juullisioqatiginngitsoorneri, tamakku. Unammillernartaqaat. Qanoq ippa illoqarfimmut anginerusumunuulluni taamatut atuariartorluni, ineriartoriartorluni? Nuannerpoq. Aamma ikinngutinut ilisarisimasanut alutornaqaat. Ja. Ilinniakkamut soqutiginnittunut qanoq siunnersuuteqarusussagaluarpit? Allaffimmiunngorusukkaanni uanga qangali takorloortarakku allaffimmiunngorusullunga. Soorunalimi ilinniarnermi oqittuinnaannginnami. Piumassuseqamanngaanniit pigisariaqarpoq. Imaattariaqanngilaq, ikinngutit taanna aqqutigimmassuk, taanna aqqut ingerlaarfigissallugu. Kisianni qamanngaanneeruni iluarnerpaajuvoq. Aallussinissaq taanna pingaaruteqarami unittuunnginnissarlu. Inuttut nammineq qanoq inissisimalluni, qanoq atorusunnerlugu siunertaa. taava. Illit sorusuppit ila soorlu. Imaannani allat malinniaannarlugit. Torrak. Ilinnulli inuttut kinaaninnut saaqqeriarutta. Sunngiffimmi sulerisarpit? Eqqaareernikuuara qilattaasarlutit. Aamma sulerisarpit? Ilaquttakka avatangiiserisorujussuusarpakka. Massakkut soorlu aasariartorpoq aasiit. Aamma cykelitaarnikuugama cykelillattaasarpunga. Ja, nuann. Ilaquttat, imaluunniit ila ilaqutariinneq eqqaalaarutsigu ilinnut ilaqutariinneq qanoq isumaqarsinnaasarpa? Isumalerujuuvoq. Sualummik imatut soorlu ikorfartoqatigiinneq, tapersersoqatigiinneq. Taanna uannut isumalerujuuvoq. Tapersersoqatigiinneq, kaammattoqatigiinnerlu eqqaariaratsigu. Illit inuusutsillutit imigassaq aqqusaagaqarfigilluareernikuuat. Tamannalu aamma ammasumik unnummut eqqartulaartussaavarput. Eqqarsaatigissagaanni taamanikkut atuisimanermiit massakkumullu atuinnginnermut saassimanninnut suut inuttut ineriartussutigisimanerlugit maluginiarnikuuigit? Inuttut ineriartornartorujussuuvoq. Malugisimavara soorlu imminut tatiginnerulerlunga. Tassami tatiginninnera imminut qaffappoq. Soorlu tunuarsimaarunnaarnerujussuuvunga aamma. Allannguuterpassuaqaraluarput. Soorlu ikinngutigisimasakka aamma tassami takussaajunnaarrattorpassuupput. Kisianni uanga taanna imigassamik atuijunnaarnera uanninngaanniit aamma aallaaveqarmat imigassartorusukkunnera tassa. Imigassamik atuisuujunnaarusukkamma. Aap. Nammineq imigassaq unitsinnissaanut misileeqqaarpit, nammineerlutit uninniarsareeqqaarlutit? Ja, soorlu taamaninngaanniit eqqarsaatigisalerpara soorlu inuuneq soorlu imigassartaqanngitsumik atorusullugu. Tassanngaanniit soorlu annikilliartuaarlutik aallartipput. Uanga aamma taamatut inuuneqarusullunga imigassartaqanngitsumik. Taava ukiut immaqa ataasiusassuaq ingerlanerani iliuuseqarpunga. Ja. Sumummita ikiortissarsiorpit? Ikiortissarsiorpunga Allorfimmut. Saaffiginnippunga. Taava sapaatip akunnera ingerlanerani piffissamik tunivaanga. Ingerlaannaq iluatsitsillunga. Ikiortissarsioravit qanoq misigisimavit? Siullermik qanoq ingasangilaaraluarpara, soorlu ikiortissarsiortariaqartutut inissikkama. Kisianni siunissami uanga imminut ajunnginnerusumik aallutissaguma inuunera soorlu qaamanerusumik ingerlassappat uanninngaanniit aallaaveqarpoq. Ikiortissarsiortariaqarpunga. Qanorluunniit imatut sakkortorujussuanngikkaluarpoq kisianni imigassartaqanngitsumik inuunera ingerlakkusunnerugakku. Torrak. Qujan. Inuusuttut ikiortissarsiornissamut misigigunik kanngugalugu imaluunniit arlaatigut saperngugunik nalilertissasoralutik. Qanoq illit kaammattorusussagaluarpigit inuusuttut imaluunniit ikiortissarsiornissamut arlaatigut saperngusut? Sapernanngilaq. Soorunalimi inuugatta tamatta tunuarsimaarfeqartarpugut. Aamma ilaasa kanngunartutut inissittarpaat taamatut alloriarnissartik. Kisianni namminermut iluaqutaasussaavoq. Uanga aamma iluaqutigerujussuarpara. Kanngunanngilaq. Ilinnut nuna ikiortut. Torrak. Nuanneq. Ataguli massakkut allarluinnarmik takusaqalaassaagut, tassa qujanarsinnaasumik takusaqalaariarta. Hey love, you got your heart on your sleeve, but the shirt on your back's a bit small. Hey you, yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Na, na, na. Joo, Inutsiaq tassa maaniippoq. Tassa massakkut una datissamaartunga taamaattumik sajulaartunga imaassinnaavoq malugisinnaanngikkunik, kisianni filmiliutigilaartorujuugama immaqa maluginngilarsi. Kisianni tassa daterniarama massakkut Tinderikkut nassaarnikuugama. Tassa utaqqoriorigaanni takkutigaarama una taavalu ima apeqqutinik piareersaalaarnikuullunga tassa pissangaleraangama puigortarakkit qanoq oqaasissaqarnerlunga kisianni asanninneq tassa toqqarakku. Tassa nuannaartorujuuvunga ullumikkut qiimasorujuuvunga malugisinnaavara tassa. Aana qummukkartuarpaluppoq, qummukkartuarpaluppoq. Hej. Inga, inga. Qujan. Sukkulaannassarpunga pissatit. Uanga nuut. Ja. Takoriarakku sukkulaat mamarigit. Ja, ja, mamarivakka. Kisianni ammarnikuunuk sunuku. Ja. Tigusoorsimagikkakka ammasut. Ajunngilaq. Taakkutortarama uanga aamma. Misilissannginnakkit. Massakkut. Immaqa aamma kaffisiniaqqaalaarsinnaavugut. Imaluunniit massakkut nerissava? Arlaat ajunngilaq. Nippussimapput. Taava. Apeqqutinik allattuilaarnikuuvunga, puigortarakkit pissangaleraangama, oqaatigisassakka. Aana siulleq. Atisat tungujortut. Sunuk? Atortarpigit? Sunaana sooruna imaat? Vloggiliortarama. Nå, vloggi suugami? Videoliorlunga uanga inuuneq pillugu arlaat. Inuussutissarsiutigiviuk? Suu. Suu. Tassa. Ja, ja, ja. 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 Peeqqilaarpunga. Nuttatit naalisissamaarpigit? Nutsakka. Tallisissamaarpakka. Qungujuttutut takusinnaavara. Ha? Qungujuttutut takusinnaavara. Qungujullunga? Aap. Isitit atorlugit. Isikka? Aap. Ilumoortumik. Qassinik ukioqavippit? Allaqqavoq uanga profilinni qassinik ukioqarnerlunga. 26-nik ukioqarpunga. Naamik soorlu inuttut qamuuna qassinik ukioqarpit, qanoq misigisimavit? Uanga tassa misigivunga 26-nik ukioqarlunga. Ajunngeqaaq. Ja, aqqutissakka tassa taakkuupput. Ima vloggi uannut pingaaruteqartorujuuvoq, taava eqqarsaatiginikuusakka tassa taakku. Uu, nalunaaqutaq sukkaq. Uanga ingerlaniappallalissagama suliffinni suliassaqalaakujunnermut. Uku perusukkukkit, peqarama. Mamat. Ingerlangalissaanga, suliartoqqilaartussaagama. Takoqqikkumaarpugut ila. Takuss. Takuss. Ja, tassa Inutsiaq maanga uteqqereerpoq, tassa dateqqammerpunga, ingerlalluarsuaarpoq, qungujulaannaavippoq, apeqqutigissakka akivai, taavalu sungiusarluarukku, kamera saavani pikkorittorujunngorsinnaavoq, tassalu Inutsiaq, daterluarnikoq, asanninneq toqqarnikuullugu, takoqqissuugut. Bye! Massakkullu naggasiingajalissaagut. Apeqqutinik allanalaartunik aamma apeqquteqarniarpunga. Nunami allami najugaqassasuuguit sumi najugaqassagaluarpit? Massakkut nalunarnermut ila coronaqarlunilu. Ja. Kisianni feriarfiginikuusara nuannersoq. Immaqa tassani. Gran Canariami. Wow. Suna tassani misiginikuugakku? Kialaarsuaq. Aamma inuit nalusarluinnamik akornanni. Ai. Aasarsiorujuunnguaq. Taqqavaniillunimi aamma iluassaaq kiattumeerujoorluni. Angalaffiginikuusat suna nuannarinerpaaviuk? Tassa taanna Gran Canariamiinnikuunerput Puerto Ricomi. Ai. Kammalaatikkalu tasamunga angalanikuugatta. Uanga inuuissiornissama nalaani. Ai. Ja. Taava inuuissiorpit taqqavani? Wow, qanoq nuann'. Nuann', aliikkutarujussuuvoq. Ja. Sunaaffa aaqqissuussisimasut taakkua ima imerniartarfiaqqami happy birthday erinarsortillugu lagkagemi ima. Wow. Nuannersorujuk. Ai, surprise party. Qaasullut. Ai, qanoq nuann'. Taava apeqqut aana alla. Qaqugukkut nuannaarnerpaasarpit? Nuannaarnerpaasarpunga inuttut iluarisimaaraangama. Soorlu tunngallunga, eqqissisimallunga. Ja. Avatangiisikka nuannersut. Ja. Tassa nuannarisaqaara. Iluarusimaarlutit. Ilaquttallu avatangiiserigaangakkit tassa. Ja. Oqinnerpaaffigisarpara. Ah, dejligt. Misiginneqatigaakkit. Facebookimi Marsilaarakku profilit. Ja. Tassanilu takuara assippit ataatungaani allaqqasoq tuluttut. Be good to people for no reason. Tassa kalaallisut, inuit nalusatit peqquteqanngitsumik ajunngisaarfigisakkit. Sooruna oqaaseq taanna saqqarissallugu toqqarsimaviuk? Tassa taanna oqaaseq imaqarnermut. Aamma soorlu inoqatit ajunngitsumik pinissaat uanga pingaartitarigakku. Imatut soorlu itisoorujummi eqqarsaatiginikuunngilara kisianni inoqammut ajunngisaarnissaq uannut pingaarutilerujuk. Aa, nuanneq. Siunissamimi qanoq pilersaaruteqarpit? Assigiinngitsorpassuupput pilersaarutikka. Siunissami tassa maaniinnginnarnissara ilimanarpoq. Ungasinnerusoq naluara takorloornikuugaluarpara Uummannamut angerlalaarnissaq. Kisianni suliffiissat Tamakku ajornarnermut. Aap. Maani aamma inuttut ineriartorfigineroriarakku. Yes. Tuttutut misigaluni. Ja. Tuttutut. Tuttutut. Ja, naggasiutigalugu inuusuttunut isiginnaartunullu, isiginnaartunulluunniit qanoq oqariartuuteqarusuppit? Tunuarsimaarnasi iliuuseqarniaritsi. Inuunersi ilissi nammineq aquut paarivarsi. Ja. Piniina, Piini, qujanarujussuaq maani Inuusuumi pulaartorisinnaagatsigit. Qujanaq ilissi. Ajunnginnerpaamillu kissaappakkit. Qujan. Tulliani pingasunngorpat isiginnaaqqinniarisi. Bye.